Hui dalti Molscéal san omiart in na Malibh ag go mórtas cant fibli Craobh Abair sa sémas híní húmplas a malia ahí chun dé hure. Tugann sé ardán de rinne óga a rá ábhar fiocha agus machna bhíana bhéir agus písa cainte a chur dála chéile agus th réon rud eile é chur I láthair os cóir slua rud atá dúshlánach go mbeidh agus tugann sé anna taithidóibh ó thaobh bheith caint go peibli agus feicimiid é sin blianaí bliana agus caiimrá go bhfuil Íntas an dain orm im líana, go bhfuil an levéil cumis có leathan agus có híntaach sin. Is ag leathanú agus ag forbairt agus ag dalí méid atá an comórtas hí scail ealaí anseo as leitear ceann, hí scail as cúnda lú, hí muoinechan, so dá riar atá 10 gúnda inis san áireamh agus rud ag leathanú amach. Ar achan level le fada an lá, agus suirt an drochar. Ik ben mee kaint fi en cultuur en olahain zijn er in nu, maar hampla ta nieuwjaar strassen neer galmeniges er jamde morgen nini zijn er nog nieuw eindigen nog banduges die bereganige agus banduges die na hastruil vasten. Fik me aan het show maar fekem en feib kak aan naar de chame mag in mijn groep is. Is even om kaint fibli touch saltware agus tá mé able to scríú topic simúil. Ní me sé dúirt faoi nuacht fréige agus cursaí na mai socialte stáingíon. I me Lord faoi Facebook agus an dóhfuil anrad nuirtíirthe ar Prince Harry agus Sahanis agus há ar nuirí táhachtta le go raibh sa dúin. Craiobh go dogan an comórta seo ardan do rinne óga rudaí atá ábhartha dóibh a chur trasna nó chur aniuil mar hampla le coppla mí tá muid cleachtaí le bheith ag arcar nuacht agus an scéal mór fan lucht do rugby agus tháinig sin amach aniu fásta agus tá sin íonta tábhata go bhfuil glór ag daoine óga mar go minic tá muid díreach a ggéisteach leis na nuacht agus na main commerceide ach go bhfuil baril acu héanaan faidú agus sin an ggóil sé tábhata gur go bhfuil déis acu agus a seachar gur commartas géalaige fásta tá sé millsna sprágóil daoine óga clinsin na caint fa habacht na géalaige agus an tionarthar atá an teanga áirthú. Is ó closan é bhar chun dé lu mé, lár mé ar man thosailta aniu agus bhui mé. Tu sé níos éasca gona óil America, nó martá sé agul. Tháinig mé scéadáit agus bhí mé an bhódúil seo mar céad bhíine á dhéanamh, tá mar maine mar chuig móte. Bhí mé gleirt faoi saoil na Negóirí America agus na stracail sé bhíine acu gach lá bhíine na dlíthe ganí agus bhí mar sin. Ceam mé go si go mór fphobal ag an bhaimiite agus ceam go sé Craobh nach go leonú déanta faoi agus go móna sé le naoine áiris go háirithe agus ceam go mbeidh sin an simú. Bhá an soltas go háir daoine in arcáda gáir fleis iad tabcí an doir agus fiúna daoine bhí sa siúsraí idirní ar cethir bliana déag agus bhí siad ag leabhart ar tabcí bhí an doir. Ceam go sé tóda go mbeidh tú chuirtú fin ar an ólas faoi na tapaí seo. Bíon déagarí bonse leis ach ag an báte ceapan daoine nach méid beidir simig déagarí faoi na tapaí seo ach tá agus ceam go sé go héanana chun bheith amach agus é sin na dhéanamh. Bhí sé millsna deacair teachtar ar na buirtearín sin na ranóga éagsúla nó bhí caighdean an ard an aniu ach in am na seaan daoine amach beidir go bhfuil Albert Sháin a cheas amach an Albert sé cheas amach dú ónlainniu na Rónanan sin ag an Jeú luí sé gur fiche fan géad daonra de déagarí ach gur céad fan géad an techaí agus tá sin iad a cuachtach mar Albert agus nuair a clintí rudí mar sin na cinnal rudí a cheas na amachtaid agus a fanan leat agus ní anna mar sé dearmad ar rudí mar sin a chuid so sin gur sin na rudí úsáid mu déine mar bhiltarí leis na buirtearí a feiceú.